Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансенчен 23 пине яхӑн хыпар килнӗ регион ӗҫне тимлекен центра. Мӗн канӑҫсӑрлантарать-ха Чӑваш Енри ҫынсене? Сӑмах Регина Кубайкинана. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ тӗрлӗ социаллӑ сетьрен регион ӗҫне тимлекен центра кӑмӑла хуҫакан ыйтусем ҫинчен ҫырса пӗлтерме пулать. Ҫулсене вӑхӑтра юр кӗрчӗсенчен, ҫӳп-ҫапран тасатманни пирки систернӗ. Унсӑр пуҫне кил, ҫурт картишӗсенчен асфальт ҫула сапламанни, юсав ӗҫӗсем ирттерменни ҫинчен хыпар янӑ. Кӑшӑл чирпе ҫыхӑннӑ коммуналлӑ хуҫалӑх социаллӑ хӳтӗлев ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса паманни Чӑваш Енре пурӑнакансен кӑмӑлне хуҫать иккен. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем республикӑра пурӑнакансене канӑҫ памаҫҫӗ. Ытларах чухне регион ӗҫне тимлекен центра ҫулсен юсавсӑрлӑхӗ, тивӗҫлӗ шайра тасатманни ҫинчен хыпарланӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Вӗсем уйрӑмах Шупашкарти граждан урамӗнче юсав вӑрӑха кайни, Канаш, Ҫӗпрел, Пӑрачкав, Тӑвай районсенче М-12 федераци трасси тунӑ чухне юрӑхсӑра тухнӑ пирки пӗлтернӗ. Регион ӗҫне тимлекен центр ӗҫченӗсем аса илтереҫҫӗ, кашни ҫӑхава вӗсем шута илеҫҫӗ, яваплӑ ведомствӑна хурав пама, ҫивӗч ыйтӑва татса пама ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.